Kirde-Eestis asub hämmastav mägi. See tundub must ja sünge nagu vari. Tema kuumaastikud meenutavad kaadreid katastroofi filmist. Mägi kasvab jõudsasti päevast päev. See on Eesti kõrgeim tehismägi. Selle kõrgus on 167 meetrit. See on tohutu põlevkivitööstuse jäätmete prügila. Need jäätmed võivad olla väga erinevat värvi ja tooni. Siia on ladustatud miljoneid tonne põlevkivi poolkoksi. Loomulikult tekitati looduskeskkonnale üüratu kahju. Mäe jalamil voolavad mürkpunased jõed. Mägi eritab pidevalt teravat keemilist lõhna, mida on tunda veel paljude kilomeetrite kaugusel. Mäe taga asuvad keemiatööstuses ette basseinid. Selle vee värv ei kutsu ujuma ei inimesi ega loomi. See mägi on Kohtla-Järve linna tuntuim sümbol. Kohtla-Järvet kutsutakse õigustatult Eesti keemiapealinnaks. Aga kas lood on nii halvad, kui nad paistavad? Jah, kõiki neid eepilisi pilte vaadates on peaaegu võimatu ette kujutada, et siin mäe kõrval hingitseb mingi elu. Tegelikult see nii ei ole. Sünguse ja lootusetuse all peitub siin metsiku looduse imeline maailm. Ja nüüd laskume pilvedest alla ning suundume uskumatule reisile koos kohalike asukatega. Mäe jalamil asuvast metsast avaneb maaliline vaade kõigele, mis veel hetk tagasi tundus koletisena. Mägi ise on tegelikult kaitsebarjääriks linna ja metsiku looduse vahel. Kohalikud metsad on eriti tuntud põtrade populatsiooni poolest. Neid võib siin aasta ringselt kohata. Sügisel ilmuvad isased põdrad oma uhkete sarvedega kogu hiilguses. Kuid selle paiga tõeline pärl on eriline järv, mis asub otse mäe taga. See on kunstlik veekogu. See koht oli elamiskõlbmatu, kuni ette bassein hüljati. Möödus aeg ja juhtus uskumatu. Just siin, keset keskkonnakatastroofi, tekkis metsiku looduse oaas. Saabub õhtu ja järvel hakkavad kogunema sookured. Neid meelitab siia selle paiga eraklikkus ja madal vesi. Matkarajad siia ei vii ja seetõttu on metsloomadel ja lindudel siin hea ja rahulik olla. Lisaks sookurgedel on sellel järvel oma kodu leidnud ka paljud teised, sealhulgas haruldased linnuliigid. Suvel elavad siin paljud kurvitsaliste esindajad, näiteks mudatilderid, soorüdid ja muud tilderid. Samal ajal kogunesid sookured juba õhtusele koorilaulule. Need kaadrid on filmitud rajakaameraga,
mis tähendab, et meil on ainulaadne võimalus nautida sadade kurgede laulmist neid häirimata. Suvekuudel toimuvad sellised kontserdid siin igal õhtul. See väike paradiis on linnale nii lähedal ja samas nii kaugel. Mägi kaitse. Peaaegu mitte kellegile tundmatust järvest on saanud ainulaadne uue elu tekkenud, mitte ainult Ida-Virumaa, vaid kogu Eesti mastaabis. See ei ole lihtsalt hubane puhkekoht. Paljud linnud valivad pesitsemiseks just selle järve. Nende lindudega saame veidi hiljem tuttavaks. Seniks pöördume sookurgede juurde tagasi. Järve peremehed, sookured, on kuulsad mitte ainult oma hääle poolest, vaid nad on ka väga osavad tantsijad. Ja just nüüd on käes lummava vaatemängu aeg. Tantsu nautinud, jätkame oma teekonda. Paradiisijärv on rikas tiheda taimestiku poolest, mis pakub kohalikele lindudele suurepärast varjupaika. Näiteks võib siin kohata Eesti jaoks haruldasi tutkaid. Tutkaste isast lindudel on kevadel erakordselt ilusad pulmarüüd. Järve ääres kostub igast suunast rästasroolinnu omapärane laul. Mudatilderitele meeldivad ka väga need madalad veed. Samuti on suurüdidele selline keskkond meeltmööda. Metstilder on veel üks kohaliku linnuriigi esindaja. Samuti pesitsevad järvel paljud partlased, näiteks ristpardid, luitsnokkpardid ja sinikaelpardid. Siin on rohkelt ka röövlinde, nagu see rooloorkull. Hõbehaigrul ole samuti midagi järvel jahipidamise vastu. Nagu ka hallhaigrutel. Järvega külgnevas metsas on väga levinud kaklased. Näiteks händkakk. Kõikjal võib kohata tavalisi hiireviusi. Suvel valitseb linnuriiki siin metsas Zorro. See on punasel kõgi ja isaslind, kellel on must mask silme ees. Emaslinnud on tagasihoidlikuma välimusega. Punasel kõgija on tuntud oma erilise maneeri poolest, torgata toitu teravatele okastele ja okstele. Meelsasti laulavad metsas ööpikud. Metsvint on samuti suurepärane laululinn. Siinsetes metsades võib kohata ka väga haruldasi käbilinde. Kõikjal metsas on kuulda meigase urin.
Selle metsa tõeline ime on sinna elama asunud jäälin. Ta istub pikalt jõe kohal asuvate rokstel ja varitseb oma kalasaaki. Jäälindu nimetatakse veel kalapüügi kuningaks. Mäe jalamil võib kohata üle 100 erineva linnuliigi. Siinsete metsade tõelised valitsejad on kahtlemata põdrad. On olnud juhuseid, kui kohtad ühe õhtu jooksul kuni 10 põtra. Need hiigelloomad on tõeliselt kaunid. Mitte kusagil Eestis ei kohta nii palju põtru kui siin. Sarved on ainult isasloomadel. Sarvede eesmärk on avaldada rivaalile muljet ning lõpuks võita oma südamedaami poolehoid. Põtradele meeldib oma vahel jõudu mõõta. Just siis lähevad sarved käiku. Üldjuhul loomade tervis sellises heitluses kahjustada ei saa. Üllatav on ka see, et igal aastal, novembrist jaanuarini, heidavad põdrad vanad sarved maha ja septembriks ehk jooksuajaks kasvavad neil uued. Lisaks põtradele on siin metsas esindatud peaaegu kõik Eesti loomaliigid. Kevadel ärkavad oma koobastes karud. Mõned emakarud jäävad talveunne üksi ning ärkavad juba koos karupoegadega. Karu on siin metsas üsna tavaline külaline. Lisaks elavad mäe jalamil asuvas metsas paljud väiksemad loomad, näiteks nugis. Just praegu märgistas ta oma territooriumi. Siin seal ehitavad oma tammisid koprad. Mõistagi on siin metsas ka roomajaid. Siin võib isegi kohata Eestis haruldast vaskussi. Looduskaitse all olev ilves peab samuti neid metsi oma valdusteks. See salapärane kaslane leiab siin endale toitu vaevat. Jänesed on ilvesele täiesti sobiv lõunasöök. Metssead on tüüpilised kohaliku loomastiku esindajad. Neil valitseb matriarhaat, mis tähendab, et siin on kõige tähtsamad just emased isend. Aga meie rännak hakkab lõppema. Ning lõpetuseks tutvume kährikkoertega, kes nagu mägradki eelistavad öist eluviisi. Filmi loomise ajendiks olid aastate pikkused mäe jalamil asuva metsa ja Kurejärve rikkaima loomastiku vaatused. Aga samuti loomadele ja lindudele seatud rasked väljakutsed. Näiteks halastamatu metsaraie, mis röövib loomade elukeskkonna. Just nii näeb lind seda kohta, mida hiljuti pidas oma koduks. Tiine põder seisab keset äsja raiutud metsa. Ning ta ei suuda kuidagi mõista, kuhu see kadus. Samuti hirmutab järve lähedusse uue tehase rajamise plaan. Tahaks loota, et lugu sellest ainulaadsest kohast jõuab nendeni, kes võtavad vastu saatuslikke otsuseid. Ja ühel imeilusel päeval võetakse mäejalamil paiknev oaas looduskaitse alla. Teksti luges Ave Arnim, tõlk
Inga Kaljus.